Hello students, in the previous video we have discussed one of the linear applications of operational amplifier. So linear applications. Okay. So today we'll study one more linear application of operational amplifier, that is non-inverting amplifier. Non-inverting amplifier. I'll draw the circuit. See, this is op amp symbol, inverting and non-inverting terminals. Here we need to connect a resistor at inverting terminal. Call this one as Ri, and this is non-inverting terminal. Biasing terminals plus VCC minus VEE. Potential, okay, virtual potential, I think you have understood in the previous video, that is before the linear application. Node A, node B here. Okay, so this is RF feedback element, right? So here in non-linear application we connect inverting terminal to zero potential and voltage source ಅಥವಾ signal source to non-inverting terminal. ನೋಡಿ ಈ ರೀತಿ connection. So ಇದು ಏನು circuit diagram. So because of this there will be current in this circuit, right? So ಇಲ್ಲಿ ನೋಡಿ ಟೆಕ್ಸ್ಟ್ ಬುಕ್ ಅಲ್ಲಿ ಈ ರೀತಿ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ. I in, here there is node IF, IB, to indicating current into op amp. This is IF feedback circuit, right? So ಇಲ್ಲಿ ನೀವು ಒಂದು ಡೌಟ್ ಬರ್ಬೋದು, ಇಲ್ಲಿ ಝೀರೋ ಪೊಟೆನ್ಷಿಯಲ್ ಐತಿ, ಕರೆಂಟ್ ಈ ರೀತಿ ತೋರಿಸಿದ್ದಾರೆ, ಅಂದ್ರೆ ಝೀರೋ ಪೊಟೆನ್ಷಿಯಲ್ ಟು ಹೈಯರ್ ಪೊಟೆನ್ಷಿಯಲ್ ತೋರಿಸಿದ್ದಾರೆ. ಸಪೋಸ್ ನಿಮಗೆ ಅದು ಇನ್ಕನ್ವೀನಿಯನ್ಸ್ ಅನ್ಸಿದ್ರು ಕೂಡ ಏನ್ ಬರೀಬಹುದು, ಈ ಡೈರೆಕ್ಷನ್ಸ್ ನ ಉಲ್ಟಾ ಮಾಡಬಹುದು. IF, right? IF as incoming current, IB and IN as outgoing currents. ಅವಾಗಲೂ ಕೂಡ ನಮಗೆ ರಿಸಲ್ಟ್ ಸೇಮ್ ಬರುತ್ತೆ. ಹಾಗಾಗಿ ಇದೇ ಡೈರೆಕ್ಷನ್ ನ ಪ್ರಾಕ್ಟೀಸ್ ಮಾಡಿ. ಓಕೆ, ಸೊ ಐ ವಿಲ್ ಕ್ಲಾರಿಫೈ ದಿಸ್ ಒನ್ ಇನ್ ದ ಕ್ಲಾಸ್ ರೂಮ್. ಸೊ ಹಾಗಾಗಿ ಈಗ ಸದ್ಯಕ್ಕೆ ಇಲ್ಲಿ ಏನ್ ಡೈರೆಕ್ಷನ್ ಇದೆ ಅದೇ ತರ ತಗೊಳ್ಳಿ. ಓಕೆ, ಸೊ ದಿಸ್ ಇಸ್ ವಾಟ್ ಸರ್ಕ್ಯೂಟ್ ಡಯಾಗ್ರಾಮ್. ಓಕೆ, ಸರ್ಕ್ಯೂಟ್ ಡಯಾಗ್ರಾಮ್ ಆಫ್ non-inverting amplifier. Op amp as non-inverting amplifier. Okay, so here from ideal characteristics we know that ಏನು ಗೊತ್ತು, open loop gain of ideal op amp is infinite. Okay, infinite, and input impedance is infinite, and this implies IB is 0. ಸರಿನಾ? ಸೊ ಆಗ ಈ ರೀತಿ ಇರೋದ್ರಿಂದ let us apply KVL at node A. Okay, so on applying KVL at node A, ಈ ಕನ್ವೆನ್ಷನ್ ಈ ಡೈರೆಕ್ಷನ್ ತಗೊಂಡಿದ್ದಾರೆ, which is the incoming current towards A, that is IN, is equal to, which is the outgoing currents, which are the outgoing currents IB and IF. Since Zin is equal to infinite, this implies what? IB is equal to 0. So agar IN is equal to IF, let us take this one as equation 1.
So now let us define or let us write this currents in the form of voltage and resistance. You know this, current is equal to ratio of voltage and resistance, or in other words potential difference divided by resistance, right? So IN is what? Current through RI. Let us write the potential difference. So ನೋಡಿ ಈ ಕಡೆ ಏನಿದೆ zero potential, 0 minus ಈ ಕಡೆ ಯಾವ potential at A divided by resistance is how much? RI. ನೋಡಿ current I in is what? Nothing but potential difference across RI by RI, right, is equal to I of current through feedback resistor. So ಹಾಗಾದ್ರೆ current through feedback resistor ಬರ್ಕೊಳ್ಳೋದಾದ್ರೆ potential difference across RF divided by RF. So potential at node A minus potential at the output V0 divided by RF. Really important thing. So here VA is equal to VB ಅಲ್ವಾ, ವರ್ಚುವಲ್ ಗ್ರೌಂಡ್ ಕಾನ್ಸೆಪ್ಟ್ ಪ್ರಕಾರ. ಇಲ್ಲಿ ವರ್ಚುವಲ್ ಗ್ರೌಂಡ್ ಆಗಲ್ಲ, ಯಾಕಂದ್ರೆ ಇಲ್ಲಿ ಏನಾಗುತ್ತೆ, ಪೊಟೆನ್ಷಿಯಲ್ ಅಟ್ ಬಿ ಇಸ್ ನಾಟ್ ಝೀರೋ, ಬಟ್ ಆಲ್ವೇಸ್ VA is equal to VB because IB is 0. IB ಯಾವಾಗ 0 ಆಗುತ್ತೆ ಅಥವಾ ಯಾವುದೇ ಒಂದು ಪಾತ್ ಅಲ್ಲಿ ಕರೆಂಟ್ ಯಾವಾಗ 0 ಆಗುತ್ತೆ, ಒಂದು ಪೊಟೆನ್ಷಿಯಲ್ ಇಲ್ಲದೆ ಇರೋದು 0 ಆಗಿರ್ಬೇಕು, ಅಥವಾ ಪೊಟೆನ್ಷಿಯಲ್ ಡಿಫರೆನ್ಸ್ ಮಸ್ಟ್ ಬಿ 0 ಆಗಿರ್ಬೇಕು. ಪೊಟೆನ್ಷಿಯಲ್ ಡಿಫರೆನ್ಸ್ 0 ಆಗಿರೋದಂದ್ರೆ ಅರ್ಥ ಏನು? ಪೊಟೆನ್ಷಿಯಲ್ ಅಟ್ ಬೋತ್ ಅಟ್ ಪಾಯಿಂಟ್ಸ್ ಆರ್ ಬೋತ್ ಅಟ್ ಟರ್ಮಿನಲ್ಸ್ ವಿಲ್ ಬಿ ಸೇಮ್ ಅಂತ ಅರ್ಥ. ಇಲ್ಲಿ ಸೇಮ್ ಪೊಟೆನ್ಷಿಯಲ್ ಅಂತ ತಗೊಂತೀವಿ. VA is equal to VB ಆಗಿರೋದ್ರಿಂದ, ಸೊ VB ಏನಿದೆ ಆ ವೋಲ್ಟೇಜ್ ಏನಾಗುತ್ತೆ, VA ಗೆ ಅಪ್ಲೈ ಆಗುತ್ತೆ, ಸರಿನಾ? ಸೊ ಹಾಗಾದ್ರೆ ಮೈನಸ್ VA is nothing but what? VIN. So this is how much? VIN. Okay, so VB is equal to VA, that is equal to VIN. Minus VA plus ಅಲ್ಲಿ ಏನು ಬರೀಬೇಕು? VIN ಬರೀಬೇಕು. Next RI. This implies VA again VIN minus V0 divided by RF. Let us rearrange this one so properly, right? Okay, so minus VIN divided by RI is equal to VIN by RF minus V0 divided by RF. ಸರಿನಾ? ಇದನ್ನ ರೈಟ್ ಸೈಡ್ ತಗೊಳ್ಳೋಣ, ಇದು ಲೆಫ್ಟ್ ಸೈಡ್, ಐ ಮೀನ್ LHS ಅಲ್ಲಿರುವಂಥದ್ದನ್ನ RHS ತಗೊಳ್ಳೋಣ, V0 ಟರ್ನ LHC ತಗೊಳ್ಳೋಣ. ಸೊ V0 by RF is equal to VIN by RF plus VIN by RI. ಓಕೆ, ಸೊ ಅಲ್ಲಿಗೆ V0 is equal to ಏನಂತ ಬರಿಬೋದು? VIN ಕಾಮನ್ ತಗೊಳ್ಳೋಣ. ಓಕೆ, ಇದು ನ್ಯೂಮರೇಟರ್ ಹೋಗುತ್ತೆ, ಹಾಗಾದ್ರೆ 1 plus RF by RI, 1 plus RF by RI. V0, how much is the voltage? V0 is equal to VIN into 1 plus RF by RI. ಸೊ ಅದನ್ನ ಗೇನ್ ಆಗಿ ಬರ್ಕೊಳ್ಳೋದಾದ್ರೆ V0 by VIN is equal to, ನೋಡಿ ಇಲ್ಲಿಂದ ಇಲ್ಲಿಗೆ, ಓಕೆ, ಸೊ V0 by VIN is equal to 1 plus RF by RI. Okay, so that is gain with gain in inverting amplifier, right? So voltage gain in inverting amplifier is equal to 1 plus RF by RI. So this indicates that output voltage ಆಗಿರಬಹುದು ಅಥವಾ gain ಆಗಿರಬಹುದು, they are depending on these elements, that is RF ಮತ್ತೆ RI, ಫೀಡ್ಬ್ಯಾಕ್ ಎಲಿಮೆಂಟ್ಸ್ ಅಥವಾ ಎಕ್ಸ್ಟರ್ನಲ್ ಸರ್ಕ್ಯೂಟ್ ಏನಿದೆ, ಸೊ ಅವುಗಳ ಮೇಲೆ ಟೋಟಲಿ ಡಿಪೆಂಡ್ ಆಗುತ್ತೆ ಅಂತ ಅರ್ಥ. ದೋ ಆಪ್ ಆಂಪ್ ಹ್ಯಾಸ್ ವೆರಿ ಹೈ ಗೇನ್ ಕೆಪಾಸಿಟಿ, ಯು ಕ್ಯಾನ್ ಕಂಟ್ರೋಲ್ ದಟ್ ಗೇನ್ ವಿತ್ ದೀಸ್ ಎಲಿಮೆಂಟ್ಸ್. ಓಕೆ, RF by RI ಅಥವಾ RF ಮತ್ತೆ RI ವ್ಯಾಲ್ಯೂಸ್ ಏನ್ ಮಾಡುತ್ತೆ, ದೇ ಡಿಸೈಡ್ ವಾಟ್ ಈಸ್ ದ ರಿಕ್ವೈರ್ಡ್ ಗೇನ್. ಓಕೆ, ರಿಕ್ವೈರ್ಡ್ ಗೇನ್ ಎಷ್ಟು ಅಂತಂದೇಳಿ ಹೇಳುತ್ತೆ, ಸರಿನಾ? ಸೊ ದಿಸ್ ಈಸ್ the result, and again there is no minus symbol here, minus symbol illa, alli artha eno, it is not a inverted output, it is non inverted output. ಹಾಗಾದ್ರೆ ಡೆಫಿನಿಷನ್ ಏನಂತ ಬರೀಬೇಕು? ಫಸ್ಟ್ ಗೆ ಬರೀಬೇಕು ಇದನ್ನ ಡೆಫಿನಿಷನ್. the amplifier whose amplified output
amplified output will be in phase with the input signal. Okay, it is called as non-inverting amplifier. Non-inverting amplifier. Sorry, na? So suppose E on the diagram only, right? Suppose if you make RF 0, if RF is 0, this implies how much? VA is equal to 1 plus RF 0 by anything 0, then 1. RF A will be 1. Sorry, na? If RF is 0, RF na nanu 0 ಮಾಡಿದ್ರೆ okay, ಏನಾಗುತ್ತೆ gain 1 ಸಿಗುತ್ತೆ. ಅಲ್ಲಿಗೆ this circuit, okay, this one, when RF is 0, this okay, application is called as ಏನು ಬರೀ gain 1 times ಬರುತ್ತೆ ಅಂದ್ರೆ ಅರ್ಥ ಏನು? What is the input? Okay, output by input is equal to gain alwa. So if it is 1, it means output is equal to input. Output is equal to input. If gain is 1, output by input is 1, means output voltage is equal to input voltage. This we call this one as buffer, voltage buffer anta karitivi, or okay, or it is also called as op amp buffer, op amp as buffer amplifier. Okay, to make the non-inverting amplifier as buffer amplifier, right? So we need to satisfy this condition. Make RF 0. RF na 0 ಮಾಡ್ಬಿಟ್ರೆ gain will be 1, right? So gain will be 1 means what is output and input voltages are same. There is no amplification, right? So it is just a buffer amplifier. Means what? It just gives a time delay or it will act as a intermediate stage which provides required impedance matching. It provides impedance matching because output impedance of the op amp is very low. Therefore, if you want to connect it to any load, okay, RL, and which is of low input impedance, avaga output section of the op amp is very much suitable to connect to a low input load. So ಹಾಗಾಗಿ low input impedance ಇರುವಂತ load ಗೆ connect ಮಾಡಬೇಕು, but there is no requirement of amplification ಅಂದಾಗ we always connect a buffer amplifier. Here we are looking at op amp which can act or which can work as a buffer amplifier. Okay, so buffer amplifier, voltage buffer means it is a circuit which just takes input and gives it to the next stage without any amplification. Okay, so that is called as buffer. It is required to give time delay between the stages, right, or to achieve proper impedance matching. Okay, so that is regarding non-inverting amplifier, which is one of the linear applications of operational amplifier, non-inverting amplifier. Okay, so go through this video 2 or 3 times, derive it, practice it. It is very simple, right? So thank you. We'll see the next application in next video. Thank you.